Good. Labaw. Sige. Tuloy, tuloy. Power mount. Good. Hilaw yan. Yan, good. Sige, tuloy mo. Ano? Hilaw. Ikot mo siya, Jerry. Kumuha ka ng buhelo, tapos umikot ka. Baliktad yung lock mo. Yan, good, good, good. Yan, ikot. Good. Gitna, gitna, gitna. Sige. Yan, good. Sige, sige, tuloy. Tap, tap. Nag-tap ba? Okay. Ano kina? Ito ang pinatap ay gas gas. Hindi ko pwede yun. Dapat perfect tap ang ating gawin. Sige, sige, tuloy. Kung gagas-gas lang yung mukha ng gano'n, gagas-gas natin. Hindi, hindi ko napapansin eh. Huwag itutuko pa sa tuhod sa pano ka, ha? Oo, bawal. Magtukot. Oo, go. Good. Sige. Ano daw, heavy middle line. Sige. Sige, Jerry. Pero panalo mo yan. Bagsak mo na. Jerry, ace and base. Yan, good. Buhat, buhat. Bagsak mo. Good. Sorry, sorry. Sige. Oh, hilaw yung armbar dyan. Alanganin yan. Good. Sige. Yan, gilutin. Good. Gilutin. Tuloy mo, tuloy mo, tuloy mo. Tuloy. Huwag mong bitawan yung ulo. Ikot. Yan, cross face. Reset sa gitna. Reset sa gitna. Nagkuliti ka na. Reset, reset sa gitna. Same position. Yan. High mount, Jerry. Yan, good, good, good. Taas, taas. Taas pa, taas pa. Taas pa mabuti. Good. Yan, okay, pwede na yan. Extend na yung kamay. Extend na yung kamay, okay na yan. Tuwa, good. Sige. Okay, good. Ayos. Ikaw. Okay. Winner by submission. Yan yan.